Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, Księga Siódma, Rada, Zbawienne Rady Bartka zwanego Prusak, Głos Żołnierski Maćka Chrzciciela, Głos Polityczny Pana Buchmana, Jankiel radzi ku zgodzie, którą scyzoryk rościna, Rzecz Gerwazego, z której okazują się wielkie skutki wymowy sejmowej, Protestacja starego Maćka, Nagłe przybycie posiłków wojennych zrywa naradę, Hajże na Soplicę. Z kolei Bartek poseł rzecz swą wyprowadzał, ten, że często na strugach do królewca chadzał. Nazwany był Prusakiem od swych współrodaków, przez żart, bo nienawidził okropnie Prusaków. Choć lubił o nich gadać, człek podeszły w lata, w podróżach swych dalekich wiele zwiedził świata. Gazet pilny czytelnik, polityki świadom, w niebytności Maćka zwykle przewodził obradom. Ten tak rzecz kończył. Nie jest to, panie Macieju, bracie mój, a nas wszystkich, ojcze dobrodzieju, nie jest to marna pomoc. Ja bym na Francuzów spuścił się w czasie wojny jak na czterech tuzów. Lud bitny, a od czasów pana Tadeusza Kościuszki świat takiego nie miał geniusza. Wojennego jak wielki cesarz Bonaparte. Pamiętam, kiedy przeszli Francuzi przez Wartę, bawiłem za granicą w ten czas, w roku pańskim 1806. Właśnie z Gdańskiem handlowałem, a krewnych mam wielu z Poznańskiem, jeździłem ich odwiedzić, więc z panem Józefem Grabowskim, który teraz jest rejmentu szefem, a podówczas żył na wsi blisko Obiezierza. Polowaliśmy sobie na małego zwierza. Był pokój w Wielkopolsce, jak teraz na Litwie. Wtem nagle rozeszła się wieść o strasznej bitwie. Przybiegł do nas posłaniec od pana Towdena, Grabowski list przeczytał, krzyknął: Jena, jena, zbito Prusaków na łeb, na szyję, wygrana! Ja, z konia zsiadłszy, zaraz spadłem na kolana, dziękując panu Bogu. Do miasta jedziemy, niby dla interesu, niby nic nie wiemy, aż tu widzimy wszystkie landraty, hofraty, komisarze i wszystkie podobne psu braty kłaniają się nam nisko, każdy drży, blednieje, jako owad prusaczy, gdy wrzątkiem kto zleje. My, śmiejąc się, trąc ręce, prosim uniżenie. O nowinki? Pytamy. Co słychać o jenie? Tu ich strach zdjął, dziwią się, że o klęsce owej już wiemy, krzyczą Niemcy, a Harry God, owej! Spuściwszy nos do domów, z domów dalej w nogi, o, to był rwetes, wszystkie wielkopolskie drogi, pełne uciekających, Niemczyska jak mrowie, pełzną, ciągną pojazdy, które lud tam zowie. Wageny i fornalki, mężczyźni, kobiety, z fajkami, z imbryczkami, wleką pudła bety. Drapią jak mogą, a my milczkiem wchodzim w radę. Hajże na koń, pomieszać Niemcom rejteradę. Nóż landratom tłuc w karki, z hofratów drzeć schaby, a herów, oficyrów łowić za harcaby. A generał Dąbrowski wpada do Poznania i cesarski przynosi rozkaz do powstania. W tydzień jeden tak lud nasz Prusaków wychłostał i wygnał, na lekarstwo Niemca byś nie dostał. Gdyby się tak obrócić i gracko i raźnie i u nas w Litwie sprawić Moskwie taką łaźnię. He, co myślisz, Macieju? Jeśli z Bonapartem Moskwa drzekoty, to on wojuje nie żartem. Bohater pierwszy w świecie, a wojsk ma bez liku. He, cóż myślisz, Macieju, nasz ojcze króliku? Skończył. Czekają wszyscy Macieja wyroku. Maciej głowy nie ruszył, ani podniósł wzroku. Tylko ręką kilkakroć uderzył po boku, jak gdyby szabli szukał. Od zaboru kraju szabli nie nosił, przecież z dawnego zwyczaju na wspomnienie Moskala zawsze rękę zwracał na lewy bok, zapewne rózeczki swej macał. I stąd był nazywany powszechnie za bokiem. Już wzniosł głowę, słuchają w milczeniu głębokiem, Maciej oczekiwanie powszechnie omylił, nachmurzył brwi i znowu głowę na pierś schylił. Na koniec odezwał się, zwolna każde słowo, wymawiając z przyciskiem, a w takt kiwał głową.
Cicho, skądże ta cała nowina pochodzi? Jak daleko Francuzi? Kto nimi dowodzi? Czy już wojnę zaczęli z Moskwą? Gdzie i o co? Którędy mają ciągnąć? Z jaką idą mocą? Wiele piechoty jazdy? Kto wie, niechaj gada! Milczała, patrząc na się kolejno gromada. Radziłbym, rzecze Prusak, czekać Bernardyna, robaka, bo od niego pochodzi nowina. Tymczasem posłać pewnych szpiegów nad granicę i po cichu uzbrajać całą okolicę. A tymczasem ostróżnie całą rzecz prowadzić, aby Moskalom naszych zamiarów nie zdradzić. He, czekać, szczekać, zwlekać? Przerwał Maciej II, ochrzczony kropicielem od wielkiej maczugi, którą zwał Kropidełkiem, miał ją dziś przy sobie, stanął za nią, na gałce zwiesił ręce obie. Na ręku oparł brodę, krzycząc: czekać, zwlekać, sejmikować, hem, trem, brem, a potem uciekać. Ja w Prusach nie bywałem, rozum królewiecki, dobry dla Prus, a u mnie jest rozum szlachecki. To wiem, że kto chce bić się, niech kropidło chwyta, kto umierać, ten księdza niech woła i kwita. Ja chcę żyć, bić. Bernarden po co? Czy my żaki? Co mi tam robak? Otóż my będziemy robaki i dalej Moskwę toczyć. Trem, brem, szpiegi, wzwiady. Wiecie wy, co to znaczy? Oto, że wy, dziady, nie dołęgi, he, bracia. To wyżla rzecz tropić, bernardyńska kwestować, a moja rzecz kropić. Kropić, kropić i kwita. Tu maczugę głasnął, zanim cały tłum szlachty kropić, kropić wrzasnął. Poparł stronę chrzciciela Bartek, zwan Brzytewka, od szabli cienkiej, tudzież Maciej, zwan Konewka, od sztućca, który naszał z gardłem tak szerokiem, że żeń, jak z konwi, tuzin kulek lał potokiem. Oba krzyczeli: wiwat chrzciciel z Kropidełkiem! Prusak chciał mówić, ale zgłuszono go zgiełkiem i śmiechem. Precz wołano, precz Prusaki tchórze! Kto tchórz, niech w bernardyńskim chowa się kapturze! Wtem znowu głowę zwolna podniósł Maciej Stary i zaczęły cokolwiek uciszać się gwary. Nie drwicie, rzekł z robaka, znam go, to ćwik klecha. Ten robaczek większego od was zgryzł orzecha. Raz go tylko widziałem, ledwie okiem rzucił. Poznałem, co za ptaszek, ksiądz oczy odwrócił, lękając się, żebym go nie zaczął spowiadać. Ale to rzecz nie moja, wiele o tym gadać. On tu nie przyjdzie, próżno wzywać Bernardyna. Jeśli od niego wyszła ta cała nowina, to kto wie, w jakim celu, bo to bies księżyna, jeśli prócz tej nowiny nic więcej nie wiecie, więc po coście tu przyszli i czego wy chcecie? Wojny! Krzyczeli. Jakiej? Spytał. Zawołali: wojny z Moskalem! Bić się! Hajże na Moskali! Prusak wciąż wołał, a głos coraz wyżej wznosił, aż posłuchanie częścią ukłonem wyprosił. Częścią zdobył swą mową krzykliwą i cienką. Ja chcę bić się, wołał tłukąc się w pierś ręką. Choć kropidła nie noszę, drągiem od wyciny, sprawiłem raz Prusakom czterem dobre chrzciny, którzy się po pijanemu chcieli w pręgu topić. Toś zuch, Bartku, rzekł chrzciciel, dobrze, kropić, kropić. Ależ najsłodszy Jezu, trzeba pierwej wiedzieć, z kim wojna, o co, trzeba tu światu powiedzieć, wołał Prusak. Bo jakże lud ruszy za nami, gdzie pójdzie, kiedy, gdzie iść, my nie wiemy sami. Bracia szlachta, panowie, potrzeba rozsądku, dobrodzieje, potrzeba ładu i porządku. Chcecie wojny, więc zróbmy konfederacyją, obmyślmy, gdzie zawiązać i pod laską czyją. Tak było w Wielkopolsce. Widzimy rejteradę niemiecką, cóż my robim? Wchodzim tajnie w radę. Uzbrajamy i szlachtę, i włościan gromadę, gotowi Dąbrowskiego czekamy rozkazu. Na koniec, hajże na koń, powstajem od razu. Proszę o głos, zawołał pan komisarz z Klecka. Człowiek młody, przystojny, ubrany z niemiecka. Zwał się Buchman, lecz Polak był, w Polsce się rodził. Nie wiedzieć pewnie, czyli ze szlachty pochodził, lecz o to nie pytano. I wszyscy Buchmana szacowali, iż służył u wielkiego pana. Był dobry patriota i pełen nauki. Z ksiąg obcych wyuczył się gospodarstwa sztuki.
i dóbr administracją prowadził porządnie. O polityce także wnioskował rozsądnie. Pięknie pisać i gładko umiał się wysławiać. Zatem umilkli wszyscy, kiedy ją rozprawiać. Proszę o głos, powtórzył, po dwakroć odchrząknął, ukłonił się i usty dźwięcznymi tak brząknął. Prepinanci moi w swych głosach wymownych dotknęli wszystkich punktów stanowczych i głownych. Dyskusyją na wyższe wznieśli stanowisko. Mnie tylko pozostaje w jedno zjąć ognisko, rzucone trafne myśli i rozumowania. Mam nadzieję w ten sposób sprzeczne zgodzić zdania. Dwie części dyskusji całej uważałem. Podział już jest zrobiony, idę tym podziałem. Naprzód, dlaczego mamy przedsiębrać powstanie? W jakim duchu? To pierwsze żywotne pytanie. Drugie rewolucyjnej władzy się dotyczy. Podział jest trafny, tylko przewrócić go życzę. Naprzód zacząć od władzy, skoro pojmię władzę, z niej powstania istotę, duch, cel wyprowadzę. Co do władzy więc, kiedy oczyma przebiegam, dzieje całej ludzkości i cóż w nich spostrzegam? Oto ród ludzki dziki, w lasach rozpierzchniony, skupia się, zbiera, łączy dla wspólnej obrony. Obmyśla ją i to jest pierwsza obrada. Potem każdy wolności własnej cząstkę składa. Dla dobrego powszechnego to pierwsza ustawa, z której jako ze źródła płyną wszystkie prawa. Widzimy tedy, że rząd umową się tworzy, pochodząc, jak mylnie sądzą, z woli Bożej. Owoż rząd na kontrakcie oparłszy społecznym, podział władzy już tylko jest skutkiem koniecznym. Otóż są i kontrakty, kijowskie czy mińskie, rzekł stary Maciej, owoż i rządy babińskie. Panie Buchman, czy Bóg nam chciał cara narzucić, czy diabeł, ja z waszecią nie będę się kłócić. Panie Buchman, gadaj waść, jakby cara zwrócić. Tu sęk, krzyknął kropiciel, gdybym mógł podskoczyć do tronu i kropidłem plusk raz cara zmoczyć, to już by on nie wrócił ni kijowskim traktem, ni mińskim, ni za żadnym Buchmana kontraktem. A niby go wskrzesili z mocy Bożej Popi, ni z mocy Belzebuba, ten mizuch, kto kropi. Panie Buchman, waścina rzecz bardzo wymowna, ale wymowa szum, drum, kropić to rzecz głowna. To, pisnął, ręce trąc, Bartek Brzytewka, od chrzciciela do Maćka biegając jak cewka, od jednej strony krosien przerzucona w drugą. Tylko ty, Maćku z rózgą, ty, Maćku z maczugą, tylko zgodźcie się, dal Bóg, pobijem na druzgi, Moskala, Brzytew idzie pod komendę rózgi. Komenda, przerwał chrzciciel, dobra ku paradzie, u nas była komenda w Kowieńskiej brygadzie. Krótka, a węzłowata. Straż, sam się nie strachaj. Bij, nie daj się. Postępuj często, gęsto machaj. Szach, mach! To pisnął Brzytwa, to mi regulament. Po co tu pisać akta? Po co psuć atrament? Konfederacji trzeba? Oto cała sprzeczka. Jest marszałek nasz Maciej, a laska Rózeczka. Niech żyje! Krzyknął chrzciciel. Kurek na kościele! Szlachta odpowiedziała. Wiwant kropiciele! Ale w kątach szmer powstał, choć w środku tłumiony, widać, że się rozdziela rada na dwie strony. Buchman krzyknął, ja zgody nigdy nie pochwalam, to mój system. Ktoś drugi wrzasnął, nie pozwalam. Inni z kątów wtórują. Nareszcie głos gruby ozwał się przybyłego szlachcica z Kołuby. Cóż to państwo dobrzyńscy, a to się święci, a my, czy to będziemy spod prawa wyjęci? Kiedy nas zapraszano z naszego zaścianku, a zapraszał nas klucznik Rębaj Łomopanku, mówiono nam, że wielkie rzeczy dziać się miały, że tu nie o Dobrzyńskich, lecz o powiat cały, o całą szlachtę idzie. Toż i robak bąkał, choć nigdy nie dokończył i zawsze się jąkał i ciemno się tłumaczył. Wreszcie, koniec końców, my zjechali i sąsiadów wezwali przez gońców. Nie sami tu panowie dobrzyńscy jesteście. Z różnych innych zaścianków jest tu nas ze 200. Wszyscy więc radźmy. Jeśli potrzeba marszałka, głosujmy wszyscy. Równa u każdego gałka. Niech żyje równość. Zatem dwaj Terajewicze i czterej Stypułkowscy i trzej Mickiewicze krzyknęli: Wiwat równość! Stojąc za Skołubą.
Tymczasem Buchman wołał: zgoda będzie zgubą. Kropiciel krzyczał: bez was obejdziem się sami. Niech żyje nasz marszałek, Maciek nad Maćkami. Hej, do laski! Dobrzyńscy krzyczą: zapraszamy. A obca szlachta woła w głos: nie pozwalamy. Rozstrycha się tłum na dwie kupy rozdzielony i kiwając głowami w dwie przeciwne strony, tamci: nie pozwalamy, ci krzyczą: prosimy. Maciek stary w pośrodku, jeden siedział niemy i jedna głowa jego była nieruchoma. Przeciw niemu stał chrzciciel, zwiększony rękoma na maczudze, a głową na końcu maczugi wspartą kręcił, jak tykwą wbitą na kij długi, i na przemiany to w tył, to się naprzód kiwał i ustawicznie: kropić, kropić, wykrzykiwał. Wzdłuż izby zaś przebiegał brzytewka ruchawy, ciągle od kropiciela do Macieja ławy. Konewka zaś powoli wszerz izbę przechodził, od Dobrzyńskich do szlachty, niby to ich godził. Jeden wciąż wołał: golić, a drugi: zalewać. Maciek milczał, lecz widno, że się zaczął gniewać. Ćwierć godziny wrzał hałas, gdy nad tłum wrzeszczący ze środka głów wyskoczył w górę słup błyszczący. Był to rapier sążnistej długości, szeroki na całą pięć, a sieczny na obadwa boki. Widocznie miecz teutoński z norymberskiej stali ukuty, wszyscy milcząc na broń poglądali. Była wieść, że od przodka Dobrzyńskich ta klinga, wydarta pod Grunwaldem z rąk mistrza Junginga. Kto ją podniósł? Nie widać, lecz zaraz zgadniono: to scyzoryk, niech żyje scyzoryk, krzykniono. Wiwat scyzoryk, klejnot Rymbajłu w zaścianku, wiwat Rymbajło, szczerbiec, półkozic, mopanku. Wnet gerwazy, to on był, przez tłum się przecisnął, na środek izby, wkoło scyzorykiem błysnął. Potem, w dół chyląc ostrze na znak powitania, przed Maćkiem rzekł: Ruzeczce scyzoryk się kłania. Bracia szlachta dobrzyńscy, ja nie będę radził, nic a nic, powiem tylko, po com was zgromadził. A co robić, jak robić, decydujcie sami. Wiecie, słuch dawno chodzi między zaściankami, że się na wielkie rzeczy zanosi na świecie. Ksiądz Robak o tym gadał, wszakże wszyscy wiecie. Wiemy, krzyknęli, dobrze, owoż mądrej głowie, ciągnął mowca, spojrzawszy bystro, dość dwie słowie. Nieprawdaż? Prawda, rzekli. Gdy cesarz francuski, rzekł klucznik, stąd przyciąga, a stamtąd car ruski, więc wojna. Car z cesarzem, królowie z królami pójdą za łby, jak zwykle między monarchami. A nam czy siedzieć cicho? Gdy wielki wielkiego będzie dusić, my duśmy mniejszych, każdy swego. Z góry i z dołu, wielcy wielkich, małych mali, ja zacznę ciąć, tak całe szelmostwo się zwali. I tak zakwitnie szczęście i Rzeczpospolita. Nieprawdaż? Prawda, rzekli, jakby z książki czyta. Prawda, powtórzył chrzciciel, krop a krop i kwita. Ja zawsze gotów golić, ozwał się brzytewka. Tylko zgódźcie się, prosił uprzejmie konewka, chrzcicielu i Macieju, pod czyją iść wodzą. Ale mu przerwał Buchman, niech się głupi godzą, dyskusje publiczne i sprawie nie zaszkodzą. Proszę milczeć, słuchamy, sprawa na tym zyska, pan klucznik ją z nowego zważa stanowiska. Owszem, zawołał klucznik, u mnie po staremu, o wielkich rzeczach myśleć należy wielkiemu. Jest na to cesarz, będzie król, senat, posłowie. Takie rzeczy, mopanku, robią się w Krakowie lub w Warszawie, nie u nas w zaścianku w Dobrzynie. Aktów konfederackich nie piszą w kominie, kredą nie na wicinie, lecz na pergaminie. Nie nam to pisać akta, ma Polska pisarzy, koronnych i litewskich, tak robili starzy. Moja rzecz scyzorykiem wyrzynać, kropidłem pluskać, dodał kropiciel, i wyskalać szydłem, krzyknął Bartek Szydełko, dobywszy swej szpadki. Wszystkich was, kończył klucznik, biorę tu na świadki. Czy Robak nie powiadał, że wprzód nam przyjmiecie w dom wasz Napoleona? Trzeba wynieść śmiecie? Słyszeliście to wszyscy, a czy rozumiecie? Któż jest śmieciem powiatu? Kto zdradziecko zabił najlepszego z Polaków? Kto go okradł, zgrabił i jeszcze chce ostatki wydrzeć z rąk dziedzica? Któż to?
Mamże wam gadać? A już ci soplica, przerwał Konewka. To łotr, oj to ciemiężyciel, pisnął Brzydewka. Więc go kropić, dodał chrzciciel. Jeśli zdrajca, rzekł Buchman, więc na szubienicę. Hajże, krzyknęli wszyscy, hajże na soplicę. Lecz Prusak śmiał podjąć się sędziego obrony i wołał wzniesionymi ku szlachcie ramiony. Panowie bracia, ajaj, a na boskie rany, co znowu, panie klucznik, czy waść opętany? Czy o tym była mowa, że ktoś miał wariata, banitę bratem, to co, karać go za brata? To mi po chrześcijańsku, są tu w tym konszachty, hrabiego, żeby sędzia był ciężki dla szlachty. Nieprawda, dali Bóg,że to wy tylko sami pozywacie go, a on zgody szuka z wami, ustępuje ze swego, jeszcze grzywny płaci, ma proces z hrabią, cóż stąd, obadwa bogaci. Niechaj pan drze się z panem, cóż to do nas, braci? Pan sędzia ciemiężyciel, on pierwszy zabraniał, ażeby się chłop przed nim do ziemi nie kłaniał, mówiąc, że to grzech. Nieraz u niego gromada chłopska, ja sam widziałem, do stołu z nim siada. Płacił za włość podatki, a nie tak jak w klecku. Choć tam, waść, panie Buchman, rządzisz po niemiecku. Sędzia zdrajca, my się z nim od infimy znamy. Poczciwe było dziecko i dziś taki samy. Polskę kocha nad wszystko, polskie obyczaje. Chowa, modom moskiewskim przystępu nie daje. Ilekroć z Prus powracam, chcąc zmyć się z Niemczyzny. Wpadam do Soplicowa jak w centrum polszczyzny. Tam się człowiek napije, nadysze ojczyzny. Dal Bóg Dobrzyńscy, ja wasz brat, ale sędziego nie pozwolę pokrzywdzić, nie będzie nic z tego. Nie tak, panowie bracia, Wielkopolszcze było. Co za duch, co za zgoda, aż przypomnieć miło. Nikt tam podobną fraszką nie śmiał rady mieszać. To nie fraszka, zawołał klucznik, łotrów wieszać. Szmer wzmagał się. Wtem Jankiel posłuchania prosił, na ławę wskoczył, stanął i nad głowę wznosił brodę jak wiechę, co mu aż do pasa wisi. Prawą ręką zdjął zwolna z głowy kołpak lisi, lewą ręką jarmułkę wzruszoną poprawił, potem lewicę za pas zatknął i tak prawił, kołpakiem lisim w kolej kłaniając się nisko. No, panowie dobrzyńscy, ja sobie Żydzisko. Mnie sędzia ni brat, ni swat, szanuję Sopliców, jak panów bardzo dobrych i moich dziedziców. Szanuję też Dobrzyńskich, Bartków i Maciejów, jako dobrych sąsiadów, panów dobrodziejów. A mówię tak, jeżeli państwo chcą gwałt zrobić, sędziemu to bardzo źle, możecie się pobić, zabić, a asesory, a sprawnik, a turma, bo w wiosce u Soplic jest żołnierzy hurma, wszystko jegry, asesor w domu tylko świśnie, tak wraz przymaszerują, stoją jak umyślnie. A co będzie? A jeśli czekacie Francuza, to Francuz jest daleko jeszcze, droga duża. Ja Żyd, o wojnach nie wiem, a byłem w Bielicy i widziałem tam Żydków od samej granicy. Słychać, że Francuz stoi nad rzeką Łososną, a wojna jeśli będzie, to chyba aż wiosną. No mówię tak, czekajcie, wszak dwór Soplicowa, niebudka kramna, co się rozbierze, w wóz schowa i pojedzie. Dwór jak stał, do wiosny stać będzie, a pan sędzia to nie jest Żydek na arendzie. Nie uciecze, to jego można znaleźć wiosną, a teraz rozejdźcie się, a nie gadać głośno o tym, co było, bo to gadać to daremno. A czyja łaska panów szlachty, proszę ze mną. Moja siora powiła małego Jankielka. Ja dziś traktuję wszystkich, a muzyka wielka. Każę przynieść kozicę, basetlę, dwie skrzypiec, a pan Maciek dobrodziej lubi stary lipiec i nowego mazurka. Mam nowe mazurki, a wyuczyłem śpiewać fejn moje bachurki. Wymowa lubianego powszechnie Jankiela trafiała do serc. Powstał krzyk, oklask wesela. Szmer przyzwolenia nawet za domem się szerzył, gdy gerwazy w Jankiela z cyzorykiem zmierzył. Żyd skoczył, wpadł w tłum, klucznik wołał. Precz stąd, Żydzie, nie tkaj palców między drzwi, nie o ciebie idzie. Panie Prusak, że waszeć sędziowską handlujesz, parą wicin mizernych to już zań gardłujesz?
Zapomniałeś, mopanku, że ojciec Waszecin spławiał do Prus 200 horeszkowskich wicin. Stąd się wzbogacił i on, i jego rodzina. Ba, nawet wszyscy, ilu was tu jest z Dobrzyna. Bo pamiętacie, starzy, słyszeliście młodzi, że stolnik był was wszystkich ojciec i dobrodziej. Kogoż on komisarzem słał do swych dóbr pińskich? Dobrzyńskiego. Rachmistrzów kogo miał? Dobrzyńskich. Marszałkowstwa kredensu nie zmierzał nikomu, tylko Dobrzyńskim. Pełno Dobrzyńskich miał w domu. On forytował wasze w trybunałach sprawy, on wyrabiał u króla dla was chleb łaskawy. Dzieci wasze kopami pomieszczał w konwikcie, pijarskim na swym koszcie odzieży i wikcie. Dorosłych promował także swym nakładem, a dlaczego to robił? Że wam był sąsiadem. Dziś Soplica kopcami tyka waszych granic. Cóż, kiedy wam dobrego zrobił on? Nic a nic, przerwał Konnewka, bo to wyrosło ze szlachciury, a jak dmie się pchu, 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 jak nos drze do góry. Pamiętacie, prosiłem na córki wesele? Poję, nie chcę pić, mówi, nie piję tak wiele. Jak wy szlachta ciągniecie jak bąki. Ot magnat, delikacik z marymąckiej mąki. Nie pił, leliśmy w gardło, krzyczał, gwałt się dzieje. Czekaj no, niech no ja mu z Konewki naleję. Filut, zawołał chrzciciel, oj i ja go kropnę, za swoje. Mój syn było to dziecko roztropne, teraz tak zgłupiał, że go nazywają psakiem, a z przyczyny sędziego został głupcem takim. Mówiłem, po co tobie leść do Soplicowa? Jeżeli cię tam złowię, niech cię Bóg uchowa. On znowu smyk do Zosi, dybie przez konopie, złowiłem go, a zatem za uszy i kropię, a on beczy i beczy jak maleńkie chłopię. Ojcze, chodź zabij, muszę tam iść, a wciąż szlocha. Co tobie? A on mówi, że tę Zosię kocha. Chciałby popatrzeć na nią. Żal mi nieboraka. Mówię sędziemu, sędzio, daj Zosię dla saka. On mówi, jeszcze mała, czekaj ze 3 lata. Jak sama zechce. Łotr, łże, już ją komuś swata. Słyszałem, już ja się tam na wesele wkręcę, ja im łoże małżeńskie kropidłem poświęcę. I taki łotr, zawołał klucznik, ma panować i dawnych panów lepszych od siebie rujnować, a Horeszków i pamięć i imię zaginie, gdzie jest wdzięczność na świecie, nie ma jej w Dobrzynie. Bracia, chcecie bój z ruskim wieść imperatorem, a boicie się wojny z soplicowskim dworem? Strach wam turmy, czyż to ja wzywam na rozboje? Broń Boże, szlachta bracia, ja przy prawie stoję. Wszak hrabia wygrał, zyskał dekretów niemało, tylko je egzekwować, tak dawniej bywało. Trybunał pisał dekret, szlachta wypełniała, a szczególniej Dobrzyńscy i stąd wasza chwała. Urosła w Litwie, wszakże to Dobrzyńscy sami bili się na zajeździe myskimi z Moskalami, których przywiódł generał ruski Wojniłowicz i łotr, przyjaciel jego, pan Wołk z Ługomowicz. Pamiętacie, jak Wołka wzięliśmy w niewolę, jak chcieliśmy go wieszać na belce w stodole, iż był tyran dla chłopstwa, a sługa Moskali, ale się chłopi głupi nad nim zlitowali. Upiec go muszę kiedyś na tym scyzoryku. Nie wspomnę innych wielkich zajazdów bez liku, z których wyszliśmy zawsze, jak szlachcie przystało i z zyskiem i aplauzem powszechnym i z chwałą. Po cóż o tym wspominać? Dziś darmo pan hrabia, sąsiad wasz sprawę toczy, dekrety wyrabia. Już nikt z was pomóc nie chce biednemu sierocie. Dziedzic stolnika tego, który żywił krocie, dziś nie ma przyjaciela, oprócz mnie, klucznika, i od tego wiernego mego scyzoryka. I kropidła, rzekł chrzciciel, gdzie ty, gerwazeńku? Tam i ja, póki ręka, póki plusk, plask w ręku. Co dwaj, to dwaj. Daj Bóg, mój gerwazy. Ty miecz, ja mam kropidło. Dal Bóg. Ja kropię, a ty siecz. I tak szach, mach, plusk i plask, oni niech gawędzą. Toć i Bartka, rzekł Brzytwa, bracia nie odpędzą. Już wy, co namydlicie, to ja wszystko zgolę. I ja, przydał Konewka, z wami ruszyć wolę, gdy ich nie można zgodzić na obiór marszałka. Co mi tam głosy, gałki, u mnie insza gałka. Tu wydobył z kieszeni garść kul, dzwonił nimi.
Od gałki, krzyknął. Wszędziem gałkami wszystkimi. Do was, wołał z kołuba, do was się łączymy. Gdzie wy, krzyknęła szlachta, gdzie wy, to tam i my. Niech żyją Horeszkowie, wiwant Półkozice, wiwat klucznik Rymbajło, hajże na Soplicę. I tak wszystkich pociągnął wymowny Gerwazy, bo wszyscy ku sędziemu mieli swe urazy. Jak zwyczajne w sąsiedztwie, to o szkodę skargi, to o wyręby, to o granice zatargi. Jednych gniew, drugich tylko podburzała zawiść. Bogactw sędziego, wszystkich zgodziła nienawiść. Cisną się do klucznika, podnoszą do góry szable, pałki, aż Maciek dotychczas ponury, nieruchomy, wstał z ławy i z wolnymi kroki wyszedł na środek izby i podparł się w boki. I spojrzawszy przed siebie i kiwając głową, zabrał głos, wymawiając wolna każde słowo, z przestankiem i przyciskiem. A głupi, a głupi, a głupi wy, na kim się mleko na was skrupi? To póki o wskrzeszeniu Polski była rada, o dobru pospolitym, głupi, u was zwada? Nie można było głupi ani się rozmówić, głupi ani porządku, ani postanowić, wodza nad wami, głupi, a niech no kto podda, osobiste urazy, głupi, u was zgoda. Precz stąd, bo jakie Maciek was do milionów, kroć set kroci tysięcy fur, beczek furgonów, diabłów. Ucichli wszyscy, jak rażeni gromem, ale razem straszliwy powstał krzyk za domem. Wiwat hrabia! On wjeżdżał na folwark Maciejów, sam zbrojny, za nim zbrojnych 10 dżokejów. Hrabia siedział na dzielnym koniu, w czarnym stroju, na sukni orzechowy płaszcz włoskiego kroju. Szeroki, bez rękawów, jak wielka opona. Spięty klamrą u szyi, spadał przez ramiona. Kapelusz miał okrągły, z piórem w ręku szpadę. Okręcił się i szpadą powitał gromadę. Wiwat hrabia! Krzyknęli, z nim żyć i umierać. Szlachta zaczęła z chaty przez okna wyzierać. I za klucznikiem coraz ku drzwiom się napierać. Klucznik wyszedł, a za nim tłum przeze drzwi runął. Maciek resztę wypędził, drzwi zamknął, zasunął i przez okno wyjrzawszy raz jeszcze rzekł – głupi! A tymczasem się szlachta do hrabiego kupi. Idą w karczmę. Gerwazy wspomniał dawne czasy. Kazał sobie 3 podać od kontuszów pasy. Na nich ze sklepu karczmy beczki wydobywa. 3, jedną miodu, drugą wódki, trzecią piwa. Wyjął goździe. Wnet szumem trysnęły 3 strugi. Jeden biał jak srebro. Krwawnikowy drugi, trzeci żółty. Troistą grają w górze tęczą. A spadając w 100 kubków, we 100 szklanek brzęczą. Wre szlachta, tamci piją, ci hrabiemu życzą. Lat setnych wszyscy, hajże na Soplicę, krzyczą. Jankiel wymknął się milczkiem, oklep, Prusak równie. Niesłuchany, choć jeszcze rozprawiał wymownie. Chciał zmykać szlachta w pogoń, wołając, że zdradził. Mickiewicz stał z daleka, ni krzyczał, ni radził. Ale z miny poznano, że coś złego knuje, więc do kordów i hajże on się rejteruje. Odcina się już ranny, przyparty do płotów, gdy mu się skoczył na odsiecz zan i 3 czeczotów. Za czym rozjęto szlachtę, ale w tym rozruchu 2 było ciętych w ręce, ktoś dostał po uchu. Reszta wsiadała na koń, hrabia i gerwazy porządkują, rozdają oręże, rozkazy. W końcu wszyscy przez długą zaścianku ulicę puścili się w cwał, krzycząc, hajże na Soplicę!